الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьаб дарс ккола кӀиабилеб часть, кин тушбабаз хӀукуматал риххизарулел ва кинаб гьелъ гьезие жодор рахъалдасан хӀалтӀи гьабулеб, нилъеда лъазе букӀине, кинаб куцалъ нилъеда тӀаде квешлъи бачӀулеб абун, щайин абунани, квешлъи лъачӀунани, чиясда кӀоларо гьелдасан цӀунизе. Дуниялалъул рукъуб бихьизабураб жоялдасан ккола анлъу жо букӀи, букьараб обществоялда тӀад команда гьабизе кканани жиб хӀалтӀизабулеб. ТӀуцебесеб гьеб ккола, ай гьездехун гьабулеб рагъул тактикаялдасан гӀадамазул бичӀчӀи хисизаби, ай мировоззрение жинда абулеб. Жалги дагьдаккун, дагьдаккун, жолдода тӀад хӀалтӀи гьабун, жалги рачун, жодода тушманги тушман гуревги ватӀа гьавизе лъалареб даражаялде, къабихӀабги къабихӀаб гуребги батӀа гьабизе лъалареб даражаялде. Мисалалъе бусани, динияб рахъалда батӀалъи гьечӀо гьеб, дуневияб рахъалда батӀалъи гьечӀо гьеб. Динияб рахъ бусанани, жакъа мадрасабазда жаниб бугеб понятие. Мадрасалда жаниб цо мункараб жуги букӀун, дова жанив вугев мутагӀилумас бицанани начальствоялда, досде стукач абун гӀунтӀизабула. ХӀакъикъаталда диналда жаниб стукач абун жо букӀулеби? БукӀуларо. Ай щибха кколеб? КъватӀул понятие жиб бачӀи мадрасаялде жанибе, доб понятиялда цадахъ гъуба дедавщинаги букӀинарищха, цуги-цугидал деловой ишалги рукӀинарищ? Гьединан хисизаби бичӀчӀи. Динияб гуреб рахъ бусанани, дагьдаккун, дагьдаккун нилъ рачи, инжитлъи щиб жо, къабихӀлъи щиб жо абун нилъеда батӀа бахъизе лъалареб даражаялде. Мисалалъе бусани, хун арав цо диналъул вацас нижеего бицаралдасан ккола жинца хӀукуматалъул цо бакӀалда лекция кьулаго, гъуя лекциялда йикӀарай ясалда абунила, гьеб дур футболкалда английскиялъ хъвараб жоялъул магӀна лъалищ дудайилан. Гъолъ абунила лъаларин, жинца гъолда абунила гьеб бугин цо дун тӀадагьай гӀадан йигин абулеб жух. Ай, ана проститутка абун, я проститутка абун. Гъолъ жинда абулеб бугила жинца тӀасан ретӀулеб гьечӀин гъоб, гъуркьан ретӀулеб бугин абун. Гъуркьан ретӀаниги щиб гъоб, тӀасан ретӀаниги щиб гъоб, хъвараб жо тӀагӀизе рес бугеби? Гьеб ккола уже нилъ, нилъер умумузул, улбузул даражаялдасан рахъун нилъер понятие, бичӀчӀи хисизабун бугин абулеб магӀна. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъие щибха хӀалтӀизабулеб? Гьелъие хӀалтӀизабула мультикал, гьелъие хӀалтӀизарула кинаби, гьелъие хӀалтӀизарула батӀа-батӀиял лекцияби интернеталдасан, ютуб халабун, нилъги рукӀине дадаккун, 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 нилъер хӀакъикъияб бичӀчӀиялдаса нилъ рахъулелъун. Мисалалъе бусани, Украиналъул мисал бусе. Фашистал абулел гӀадамал дадаккун, дадаккун, дадаккун заман иналего гьезда ккезаруна гьел бахӀарзалин абун. ХӀакъикъаталда гьелги гьаруна героял абун, гурищха? Жалги гьаруна цинги букьараб жоялъе жал улеллъун. Гьеб ккула гьезул пикру хисизаб. Динияб рахъалъ бусаниги батӀалъи гьечӀо, динияб рахъалъги диналдехун бугеб пикру хисизабун, динияб бичӀчӀи мекъсияб куцалъ кьун гъозие, гьеб гуреб цуги-цугидалги батӀа-батӀиял нухал, цинги гьезда гьуркьубги, цинги нужедаги гьуркьуб батӀалъи щиб бугеб, церехунарал имамзабаздаги гьуркьуб, гъозда ккезабун жалги гъолги цугу чийин абун гурищха? Гьеб ккула бичӀчӀи инсанасул хисизаби. КӀиабилеб стадиялда бачӀула гъозул история хисизаби. Мисалалъе бусани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг абулеб жоялдаса вахъун, полководец вукӀана гъо. Цо 100 суналдасан цинги гъов цугидалгун дандвитӀун лъезе, ва Кутузовги вукӀана полководец, Суворовги вукӀана полководец, вот Магомед тоже был полководец. Гурищха? Ай, нубувват абулеб жоялдаса рикӀкӀад гьарун гъол щейин абунани, жодода гъоб кинабниги къуват аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги, гьединанго умматалъеги кьураб бакӀ кӀучезе букӀизе, ай щиб жо гьеб вахӀю кӀучезе букӀизе гурищха? Авараг абураб жоялдасан гъол рикӀкӀад гьарун. Хадубехун бачӀула цинги лъабабилеб стадиялда идеологический фикраби рачӀула, идеологический фикраби. Динияб рахъ бусани, диналда жанирги идеологияби рахъун, мадхалитал абун, мадхалитал гурел абун, гурищха, гьабцуя рахъалда сатанистал абун, 100 батӀа-батӀияб чури-чурпада гьуркьур гӀадамал гьаризе рукӀине бецӀлъуде жал лъулелъун къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде, жалги рукӀине жодоцаго биххулелъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб идеологиялъе хӀалтӀизарула масжидал. Кин хӀалтӀизарулел? Динияб рахъ бусани, гьаб машгит буго пуланаб идеологиялъул, даб масжид буго пуланаб идеологиялъул, цинги цоцалъ тӀамун гурищха? Фитна. Гьединанго гьелъие хӀалтӀизабулеасан ккола телевизор, телевизоралсан байбихьула гъозда жани пропаганда лъезе 100 батӀа-батӀияб куцалъ. Нилъеда бихьана СССР биххун хадуб, 90-х годах гьечӀеб бакӀалдасан батӀа-батӀиял идеологияби рахъана, ще, гъол гӀадада рахъарал жал гуро ругел, гъол руго рахъизарурал жал, бичӀчӀулев гури. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, хадубехун ункъабилеб буго цинги гӀарац биччала. ГӀарац биччала. Ва гьеб гӀарцудалъун кинабго иш хьвадизабизе букӀизе. 90-х годах нилъеда бихьана, фикру хисизабуна, рэкетал рачӀана модаялде, история хисизабуна, ва гьединанго идеологический байбихьана фитнаби тӀиритӀизе, байбихьана гӀарац биччазе. ГӀарац биччазех. Гьеб заманиялъ рукӀарал идеологиялъул бутӀруз абулеб букӀаралдасан ккола Кавказалде жодоца 4 миллиард биччан букӀанин абун, 4 миллиард, гьеб дагьаб гӀарац кколар. Цо диналъул вацас тӀухьуда хъвайдал хун арав, пулан-пуланаб 200, 400 доллар кьун бугила пуланасе абун, доб гӀарцул ишал гьарулев вукӀарас, авму гьанжи Турциялда вугин жив абулев нижее бицухъе, гьеб жо капля море бугин, къандалъабаз баччулеб букӀани гӀарац гурищха? Къандалъабаз. Нижер русул цо гӀулухъаби ракӀарараб бакӀалда, цо молодой лъугьун вухун аравха, нилъейин поддержкаялъе 50 тысяч доллар бачӀине бугин дов фуланав гӀарабасин абун. Цо мехтарав нижерас абун буго, цо жиндихъ 150 тысяч доллар бугеб ани, жинца нужеда буддизмаги бусизабиланин абун. Гурищха? Буддизмагих. Гьеб куцалъ букӀана гӀарац, гъол гӀулухъабиги цинги Цинги заводалги фабрикабиги риххун хадуб, бачӀулеб гӀарацги гьечӀунани, дармояб жо щулеб маха букьаралъуре гъолги инарищ? Цебехун компартиялъ Аллагь гьечӀин гӀезарурал гъол, хадубехун цинги хӀукумат биххун хадуб гъурущ бихьараб маха гӀадамал гъозулги лъугьинищ? Лъугьинищха? Лъугьуларо, жодода батӀалъи лъазе букӀине бегьулелдаги бегьуларелдаги гьоркьоб. Гьелъеб кинабниги жо букӀана гӀарцудалъун живулеб. Хадубехун байбихьула хӀалтӀизабизе щвабилеб генное оружие, гьеб буго алкоголь, табак, наркотикал, медикаментал батӀа-батӀиял. Жакъа къуялъ бугеб жо буго гьеб, жакъа къуялъ аптекабахъ бусизе дару батуларо, бугебги гӀемерисеб фальшивый бату. Жалго тухтерзабаз гьеб абулелдасанги ккола. Гьелъ нижер русулъа цо тухтерас абуна жинцайил, ГӀали-хӀажи, гъол таблеткаби гӀемер хъваларила, цо-кӀиго гъоб хъвалеб махалъ цадахъ нилъерго умумузул хурдулги хъвалила, гъолъго цӀикӀкӀун сабаб гьабулеб батанила унтарав сагъ гьавизейин абун. Нилъеда бихьана букӀичӀеб бакӀалдаса наркомания тӀибитӀана, ще, гъобу тӀибитӀизабураб жо. Нилъеда лъазе ккола кӀудияб Россиялъул территория я Англиялъе, я Америкаялъе, я Франциялъе данде кколарелъ. Гъоз хӀаракат бахъун букӀана гъоб биххизабизе, СССР биххизабизе. Амма Аллагьасе бокьунгутӀиялъ биххизабизе кӀвечӀо, гурищха? Ккунги букӀана гъозда гъоб биххарабин абун, цин-цин доб гъветӀ къутӀараб махалъ кьалбалъа нахъе кӀанцӀун бачӀулеб гӀадатги букӀула. Гьелъ жодое однополярный мир щвараб заманаялъ нилъеда бихьана кин гъоз фитнаги бекьараб дуниялалъул рукъуб. ГӀиракъ кида бомбит гьабураб, СССР букӀарани, ГӀиракъ бомбит гьабизе букӀанищ? Гьединанго Ливия кин бомбит гьабураб? Гьединанго цоги-цогидал хӀукуматал кин бомбит гьарурал? Ахиралда Сириялъе кумекалъе ун рукӀичӀеланани гьанисан дов Сириялдаги лал тӀамун букӀичӀищ? Къасе ругьизегӀан ИГИЛалъ кинабго территория бусана, букӀизего букӀичӀеб бакӀалда, салул авлахъалда дол цуяз ярагъ кьун гурони гъоз гъо бусилищ? Гурищха? Гъолъие хӀалтӀизарулел хасал информационный окнаби руго, гъол унгогуйлан ккун аниса дуре арал цо гъадалги руго, жалго ани кӀваричӀван гури лъимал руччабиги цадахъ рачун рукӀичӀан. Гьеб ккола фитна. Гьев чиясда лъазе ккола жинца гали бегьулеб бакӀ щиб бакӀ бугеб абун. Аллагьас Къуръаналда хъван: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم», дуе лъай гьечӀеб жоялда тӀад мун чӀугейила. Лъазе ккелари чиясда, щиб бакӀ буго, кинаб бакӀ буго, улеб бакӀ букӀа, вачӀулеб бакӀ букӀа, гьедагӀан миллат гьечӀого чи вукӀизе бейилищ? Бевларелъидал. Гьеб буго жакъасеб къуялъ умматалде ккараб унтиялдасан. Везде лучше, где нас нет, илавла. Чангиязда ккола къватӀисабеде алжан бугебин абун. Жив вугев ватӀаналда алжан гьабуларев чияс къватӀиб алжан гьабули, кидавцин гьабулар. Амма дин гьукъун буго абулеб жоялдаги дун буржуларо, щай 22 сон буго нижер кӀалъалев вугев, жеги дие гӀадамас мишаят гьабичӀо. Гьабуниги мишаят жалго динияз гьаби гуруг. ХӀукуматияб рахъалъ дие лъицаго мишаят гьабичӀо. Букьараб къоялъ дида аскӀов вачӀун дуца ще гьабулебинги абичӀо. ГӀадан гӀадин чи улев вугунани, бачун машинги нухда гаишникасги гъов чӀезавуларо гьавулиле, документалги ругунани гъосул, правила дорожного движения цӀунулевги бугуни гъос, чӀезавунаниги кинабго бихьизабила гъосха. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъази кколеб жо. Нилъги рукӀине бегьуларо дол тушбабаз нилъее хӀалтӀизабулеб ярагъ нилъецаго тӀибитӀизабулелъун рукӀизе бейилищха? Лъица нилъ тӀамулел ругел Турциялдасанги дуранисанги фальшивый дарабиги Дагъистаналде русун нилъерго диналъул вацазе гъо ричиз тӀамулел ругейила? ГьечӀеблъидалха, коронавирус ккараб махалъ, дол фальшивый дараби дураги гьарун анир раччулел гӀадамал рукӀарал руго анир дол ричиз. Дол бусурбаби гурони, бусурбаби гурел дол рукӀичӀо. Дов вукӀана МухӀаммадги цӀар бугев, АхӀмадги цӀар бугев, ГӀалиги цӀар бугев, ГӀумарги цӀар бугев. Дос бегьили жиндир вацазе гӀарац щулеб бугин абун гъов жо гьабиз. ХӀукуматалъ, законалъ биччанигицин шаргӀалъ гъосие гъо биччалареблъидал, хӀукуматалъги биччалеб гьечӀо гъоб, шаргӀалъги биччалеб гьечӀо гъоб, цинги гъолда тӀасанги вахун, кӀиго заборги цинги мерхьун, гъов чияс гъоб гьабураб заманиялъ нилъеда гурони гӀайиб чиядайищ гьабилеб? Гьеб нилъеда гьаниб лъазе кколеб жо. Хадубехун байбихьула цинги ярагъ хӀалтӀизабиз. Ярагъ хӀалтӀизабиз. Гьеб буго Украиналъ гьабураб жо. Щиб жо? Мировоззрение хисизабуна гъозул, история хисизабуна гъозул, Вторая мировая война абулеб жо, День Победы абулеб жо хисизабуна гъозда жаниб, гурищха? Памятникал риххизе тӀамуна, цинги хеце цугидавха, кинабго гъо хвезе букӀизе, хӀабарахъалда занаби гъуризе тӀамураб киниги ще, нилъеда гъоб тарих кӀучезе букӀизе умумузул, цинги зияратал гъуризе динияб рахъалъ тӀамураб киниги доб цуяб рахъалъги гъоб хисизабун хадуб, байбихьана гъозда жани идеологияби лъезе, гьемаха байбихьана гӀарац биччазе гӀурхъулъ араб, гьаниса Америкаялъ, дубасан цинги Европаялъ, как будто ракӀ унтарал хӀисабала, ал факъирзабиги лъугьана гӀурмуе цадахъ рукӀарал мадугьалзабаздехун мугъги кьун, дуниял рагӀалда бугеб Америкалдехун рукьи гьабизех. Гурищ, гьеб жо цӀудурлъи кколеби? Кидавцин кколаро, мацӀги цо бугел, тӀабигӀатги цо бугел гӀадамалги тун дураса эбеде ине лъугьан. Гьелъ абулан, лъикӀал гӀадамаз 90-й годах Кавказалда питна бекьулел чагӀаздехун, ле, нуж гӀажаибал чи ругила, аскӀов вугев мадугьалги тун, дуниял рагӀалда вугев Америкалдехун рукьи гьабизе лъугьулел. Гури вугев? ЦӀудурав чияцин мадугьаласдехун рукьи гьабизе ккола, ва русу ахадуго чиясдехун рукьи гьаби гьаризе лъугьинегӀан цеве. ГӀурмуе цадахъ вукӀарав мадугьалги тун, дуниял рагӀалда вугев чиясда хадуялъул магӀна букӀули? Кидавцин букӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Байбихьана цинги хадув ярагъ кьун, ярагъ кьун байбихьана дол тенкезе тӀамизе цугидалгун, кӀудияб хӀукумат Россиягун. Гурищха, байбихьана тенкезе тӀамизе. Цо нуха тела, кӀиго нуха тела, лъабго нуха тела, доб цил рачӀцӀана, хадубехун тӀун ккуна, хадубехун гӀинцӀана, цо къуялъаги долъулги ццин бахъичӀого букӀуларо. БукӀулиле? БукӀуларелъа, гьема байбихьула дол кьабизех. Гьелъ имам Гъази МухӀаммадица доб заманиялъ Дагъистаналъул русдасан русдада абураб киниги цӀар бициларо, дозда квеш бихьичӀого букӀизе, нуца циданахъа квер лъугейила дол кьабулин абураб. Гьелъ байбихьана циязда нахъа кверал лъезеха, гурищ вугех? Цинги дов цица кьабиларищха, широкая страна моя родная, много полей, много лес илеги абун. Гьелъ магӀна кьулеб буго, хӀакъикъаталда дуниялалъул рукъур бутӀрул рукӀи географиялъе кӀийлал щварал ушкулалда цӀалулеб маха, географиялъул дарсида площадаги лъазе ккеларищ хӀукуматалъул бутӀрузе, лъазе ккеларила, киб жодоца бетӀер къазабулев вугев абун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Жон Фостер Даллес абунги, Аллен Фостер Даллес абунги кӀиявго вац вукӀарав. Аллен Фостер Даллес гьев ккола начальник ЦРУ, Жон Фостер Даллес ккола госсекретарь США, жив гьавуравги ккола Жон Фостер Даллес 1848-абилеб соналъ, гъосул бу цӀакъарай. Государство атеическое можно развалить религией, а религию деньгами. Дин гӀарцуцаги биххизабизе кӀулин абун. Гъоб гӀарцуца биххизаби аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бицараб хӀадисалда жаниб, цинги чанго нус-нус гьанабат цебе. Гьеб ккола Муслимица, Бухарияс бицулеб хӀадис: «فوالله ما الفقر أخشى عليكم», Аллагьас хӀаги жив нужеда мискинлъиялда хӀинкъун гьечӀо. «ولكني أخشى أن تبسط الدنيا عليكم», жив хӀинкъун нужее дуниял Аллагьас кьеялда гӀатӀидго. «كما بسطت على من كان قبلكم», церехун рукӀаразе кьураб киниг. «فتنافسوها», нужеца гьелдехун къец баялда хӀинкъарав вугила, «كما تنافسوها», гъоз гьеб дуниялалде къец барав киниги, «فتهلككم كما أهلكتهم», цинги нуж гъоб дуниялалъ гьалаг гьариялдаги гъол гьалаг гьарурав киниг. Гьединанго цоги хӀадис ккола, Муслим, Бухарияс бицулев вугеб: «إن مما أخاف عليكم من بعدي», жив нужеда жиндаса хадуб бищун хӀинкъулеб жоялдасан ккола, «ما يفتح عليكم من زهرة الدنيا وزينتها», нужее Аллагьас рагьизе бугеб дуниялги гьелъул берцинлъиялдагийин абун. Имам АхӀмадица бицулеб хӀадис ккола: «لا يفتح الدنيا على أحد», цониги чиясе Аллагьас дуниял кьоларила, «إلا ألقى الله بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة», къиямасеб къуялде щвезегӀан Аллагьас гьезда гьоркьоб тушманлъи гьабун гурунин абун. Тушманлъи гьабун гуруго, ццин бахъиги гьабун гуруго. Гьелъ нилъеда бихьулеб буго, хӀакъикъаталда хӀалтӀизабулеб рагъул тактикаби, мировоззрение, гӀадамазул понятияби хисизари, жакъа хисизарун ругел, диниязулги хисизарун ругел, дуневиязулги хисизарун ругел, история хисизабун бугеб, идеологияби бокьанагӀан рахъизарун ругел, гӀарац бугеб хӀал хьезегӀан биччадулеб, гурищха? Гьанисан долларал, дурасан санкцияби, нусго батӀияб куцалъ, гьединанго генное оружие абун, гӀаракъи, хъалиян, наркотикал камураб жо гьечӀо жакъасеб къуялъ, цинги батӀа-батӀияб экология чурукаби, гьединго батӀа-батӀиял унтаби, гьари ва цецугидаб биологический оружиеби хӀалтӀизарун, гьединанго хадубехун байбихьи жодоца ахир иш, цинги лъугьулареб махалъ жодоца фитнаялде халкъ ахӀиз. ХӀакъикъаталда гӀемераб фитна бекьана Европаялъги цугидазги. ГӀемераб фитнах. Цинги жакъа тана, метер тана, сейса тана, умумузул кицибу бугъие бугъа камун букӀуларинан, цо къуялъ долда бугъа данчӀвачӀого букӀуларо, гурищха? Киназго дов бергьун толаревлъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гъоз хӀалтӀизабулеб жо щиб жо бугех? Гъоз хӀалтӀизарулеб пунктал руго, гъол хӀукуматал риххизе жодое букьараб заманаялъ, яги жодохъе кверщеликье щварал хӀукуматазда тӀад жодоца хӀалтӀи гьабизе букьараб заманаялъ гъол хӀукуматал жодор кверщаликь ругел цере тӀезе течӀого. ТӀуцебесеб хъвалелдасан ккола, гъол жодода гъуркь ругел гӀадамазе кинаб букӀаниги ситуациялда бичӀчӀи кьунгутӀи. Гъол гьари щибго бичӀчӀиги лъайги гьечӀеблъун. Щибго бичӀчӀиги лъайги гьечӀелъун. ГӀадамазе бичӀчӀи кьечӀого, ахӀмакъаллъун гьарун, жагьилаллъун гьарун, ще, гъоб халкъ жагьилаб бугебгӀан заманиялъ жодода кӀулеб букӀиялъ гъол нухда рачиз. Нилъеда лъазе ккола гьаб понятие исламалъул гӀаксалда бугеблъи. Исламияб диналъул цел гьечӀо гӀадамазухъ бугеб жо бахъих. БукӀараб анани, нилъеда лъалан хулафау рашидуназул замания щвара-щвараб бакӀ тӀве-тӀвезе букӀиги, щвара-щвараб бакӀалда Цинги улул амрабаз, амру иш хъатикь бугел чагӀаз жодоего резиденциябиги разе рукӀиги, кеп бусизе букӀиги. Гурищха? Нилъеда гьеб бихьичӀо. Нилъеда бихьана гӀаксалда гьезда сверухъ кинаниги нацияби рукӀараллъи, ягьудиял рукӀараллъи, румал рукӀараллъи, персал рукӀараллъи. Цунигиясул цингиха пуланаб нациялъул вугин абун цунигиясе гӀудубигӀанлъиги гьабичӀеблъи. Единственный чи вуцулеб даражаги букӀи жодор заманаялъ Къуръаналъул аят: «Инна акрамакум гӀиндаллагьи аткъакум», нужер бищунго хирияв Аллагьасда аскӀов гьев вугила Аллагьасукьа цӀикӀкӀун хӀинкъарав. Гурищха? Аварагасул наслуялъул вукӀагъав, аварагасул наслу гьечӀев вукӀизе тегъов, чӀегӀерав вукӀизе тегъов, хъахӀав вукӀизе тегъов, гьелъул щибго роль букӀичӀо, роль букӀана цохӀо Аллагьасукьа хӀинкъиялъул. «Инна акрамакум гӀиндаллагьи аткъакум». Исламалъул цельги букӀичӀо чи жагьил гьави. Исламалъул мурад букӀичӀо чи чӀвайги. Гьелъ нуца халабе, хӀакъикъаталда диналда жаниб хӀасад букӀарани чиясдехун, рукьукълъи букӀарани чиясдехун, гъосул гӀамалалде гьечӀого, квешаб хьвадиялде гьечӀого, бусурбабаз бусурбанав гурев чиясе алжанги, алжаналъул хӀуралги, хӀурулгӀинзабиги кьезе рукӀани? РукӀичӀеблъидалха. Исламалде гъов чиги ахӀун, гъов чи гьавулев вукӀана бицӀунаравлъунги, гьал жодое ругел хӀукъукъал гъосие ругеллъунги цохӀо: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь», гъос абура гьеб цо рагӀиялъ. Гьеб цо рагӀиялъха хӀурматги гьабулеб букӀана гъосул. Ануца халабе, жакъа нилъее цо чи рихун вугони, нилъеца гъов чиясе бищун хвараб бугониги Мерседесалъул кӀулал кьули? Кьуларо. Нилъеца алжанги, хӀурулгӀинзабиги, алжаналъул ахалги кир гъосие кьулех? Гьеб жакъа къуялъ исламияб диналдаги дин гурелдаги гьуркьу бугеб батӀалъ. Гьелъ колониальный чи жанире щведал, нилъеда бихьана кинаб жагьиллъи гьез хӀалтӀизабураб, кинаб жагьиллъи хӀалтӀизабураб. Англичанал Египеталдаса къватӀире индал, и 100%, 80% неграмотныял тарал руго гьес гьунцеракъа къватӀире арама. Амма 1200 суна цебе исламалъул дугӀатал жал щведал Узбекистаналъул ракьалде, Узбекистаналда щиб лъай тараб нахъе? Балагье, жиб-жиб шагьаралда Узбекистаналда домаха рукӀарал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабазухъ балагье. Жибго Самаркъандгицин Къутайбат бни Муслимица дозие баянги кьечӀо, тӀаде кӀанцӀун бусидал, дура рукӀаразда лъан гьедин исламалъ биччалареблъи, жодоца делегация битӀи ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизихъе, дур чияс гьади-гьадинаб жо гьабунила, данде кколареб жо. Хехго чапар витӀи ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизица, хехго шагьаралдаса къватӀир рахъайинаб. Кверде бусараб шагьар цӀидасан тулеб гӀадат букӀулеби? Цинги гъозда бихьидал бусурбабазул къутӀи тӀубазабиги, яхӀги, ничги, намусги, гъоз абуна, жодода нуж гӀадинасе чи рихьичӀила, нуж бегьулила жаниб чӀезейинаб. Гьединан тӀубитӀараб жо бу исламияб дин дуниялалъул рукъ. Жакъа нилъее къварагӀму динияб цӀаравда махӀцараб политикаги гьабун, динияб цӀаравда цӀуги хӀалтӀизабун, динияб цӀаравда ха чӀухӀиги хӀалтӀизабун, динияб цӀаравда ха дуниялалдехун ха аппетитги ха цӀикӀкӀизабун, нилъеца халкъ афважан-афважан исламалде ахӀиз. Гьебмаха нилъ рукӀулаха лъагӀалида жанив цо ислам босизе вачӀарав чиясде 100 камераги битӀизабун гъосул шагьадат бахъун пиарить гьабулеб. Гури бугеб? ТӀукӀалъ нилъер гьечӀеблъидалха. Гьеб жакъасеб къуялъ бусурбабазги жододаго тӀад хӀалтӀи гьабизе ккараб жо. Ще доб заманаялъ цинги интернетги цогидабги букӀичӀеб маха дощинал чагӀаз ислам бусулеб букӀараб, ще кинабниги технология букӀигун цадахъ гьаб дуниялалда вугев чиясда доб дуниял рагӀалда вугев вихьизе кӀулев, кӀалъазе кӀулев, ще нилъее гъоб гьечӀеб? Щегурелъидал, нилъеца диналъул сурат гурого хӀакъикъат гьабулеб гьечӀолъиялъ, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ исламиял футухӀатал, гьеб букӀана халкъалъухъе дин щвезаби. Гьез жододаго нахъ тана гӀадлу. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цинги ха, жив лъугьарав киниги дов Египеталъул къибтӀиясда кьабидал администратор ГӀамр ибн ГӀасил васас чу бекеризабун хадуб, къец бан хадуб дов къуйндалха ГӀамр ибн ГӀасил вас, ана Ибнул Акрами, жив почётный хириязул чи вугин абун кьабидал досда лъана дов шаргӀалъ бегьулареблъи, ГӀумар асхӀабихъеги вачӀун, радияллагьу гӀангьуясухъеги вачӀун бицидал, ахӀана ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, эменги васги, кьулеб бутӀил гъав къибтӀиясухъе, египетянасухъе кьабейила васасда. Васасда, гъоб дуда кьабуралъухъ кьабула, хадув абула иссудае кьабейилан. Гъос абула, иссуда кинила кьабила, васасгуни кьабун гьечӀелъидал. Гъос абула, васас иссуде мугъчӀвай гьабун кьабунинамх. Элъ ГӀумар асхӀаб чӀаго вукӀаран, чанги дибир вукӀизе вукӀана вас гьабаллъун вухулев вукӀарухъ. Чанги хӀаким вукӀизе вукӀана вас гьабаллъун вухулев вукӀарухъ. Гьелъ ислам гьеб ккола динул гӀадл. Ва гьединанго ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гӀуди жинда цинги ха, мискинав, язихъав ягьудияв вихьидал, мун ще гьардулев абидал, магъалу кьезе гьардулев вугила, жизият кьезе. ГӀудулаго гӀулухъанамаха духъ гьебги бусун херлъарамаха мун рехун те битӀара гьечӀинаб. Жинца кинаниги администраторазухъе хъвала, херавщинав, бусурбанав гурев жизият бусулевщинав чиясе нафакъа чӀезе биялдалъун, гъосие гӀараб, ай пенсияха, гурищ бугеб? Дину рахӀма, гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьанвеца халабе, исламалъул тарихалда жаниб машина Гомеля цинги ха бугеби, гильотина абулеб машина бугеби, бутӀрул къутӀулев вукӀара гьечӀеблъидалха. Исламияб диналда жаниб гьеб гьечӀо. Исламияб дин ккола: «Ва юхриджугьум миназ-зулумати илан-нур», жинцел рахъулел, гурищха? Анбиял, русулал гьуркьу кквеялдалъун Аллагьас бецӀлъиялдаса нуралде. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Жакъа къуялъ бугеб щиб бугеб? Жакъа къуялъ бугеб бу, цинги Билкъисица абураб рагӀи, Сулайман гӀалайгьиссаламги буги бихьидал, Суратун Намлалъул 34-абилеб аяталда, гъолда ккун гъол анбиял, русулал мулукалин ханзабинан гъолъ абула, къалат иннал мулука ханзаби, иза дахалу къайратан, русулъе лъугьиндал, афсаду, гьезе фасад гьабулила, ва жагӀалу агӀиззата агьлиха азиллатан, гьеб бакӀалъул тӀадегӀанал гӀудурегӀанги гьарула, гурищха? Цинги ха, гӀудурегӀан гьарула, ва казалика яфгӀалун, гьединго гьеб гьезул гӀадат бугин абун. Амма анбиял, русулаз гьеб гьабичӀо. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Макка жинца бусулеб къуялъ жив малик ханлъунищ арав Маккаялъул агьлу жинца фасад гьабизе, авараглъунищ арав? Авараглъунана. Гьел сияралъул тӀухьдузда хъвалелдасан ккола гӀемерав гӀодове къулиялъ Аллагьасукьа нечун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀунфукъа, гьаб кӀветӀалда гъуркь бакӀ жив рекӀараб вараниялъул цинги кьилиялда хъатӀулеб букӀанила. Гурищ бугеб, Аллагьасе шукру гьабун. Жиндида данде бищунго рагъулел рукӀаралщинал, жив какулев вукӀаравщинал чагӀазе жинца амнистияги кьуна. КагӀб ибн Зугьайрил къиса гьелъие машгьураблъун бугеб. Гьелъ тӀоцебесеб пункт ккола, цинги гьел тушбабазул хӀукуматал риххизарулаго яги жодохъе щварал бакӀазул гӀадамазе бичӀчӀи кьунгутӀи, лъай бугеллъун гъол гьарунгутӀи, ще, гъозул мурад Халикъ БетӀергьан разилъи гурелъидал буги, гъозул мурад бу жодорго напсал рази гьари, гьебмаха чи вукӀула кӀванагӀан жинца щвараб жо цинги цӀцӀулевлъун. КӀиабилебги буго, гъозие Ресал кьунгутӀи хехго жодоца иш тӀубазе. ТӀуралел ишал гъозул гьари халаго гурони лъугӀуларелъул. Мисалалъе бусан, гьаб кабинеталаса доб кабинеталда витӀана, доб кабинеталаса гъов кабинеталда витӀана, цо жо тӀубазе ккани, 50 подписги гьабун, муцӀ хулеб куцалъ гьавун гьав. Гурищха бугеб? Щайгурелъидал гъосул хӀалтӀиги хвезе букӀизе, нервабиги хвезе рукӀизе. Дов цо таксистазул мисалала, чанги таксистал рукӀула гьадинан битӀун ине бегьулеб бакӀалда дос, доб нух лъаларев чи гӀемераб бакӀги сверун вачула дове добго бакӀалде щиб гьабизе? ГӀарац жодое къварагӀун, гьелго жал гьанирги хӀалтӀизарун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. ГӀамал цо абулеб хӀалтӀи чанго бакӀалде бикьи. Диниябги батӀалъи гьечӀо. Мисалалъе бусани, отдел дагӀват жиб хӀажат гьабуна пуланаб гӀарац бугелзе. Дов гӀарац бугеб фонд бугин, дов хӀажат гьабуна цогидалде. Гьанже щакъи къварагӀаниги, жо къварагӀаниги авукӀизе ккола дов фондалъул чи вачӀизегӀан балагьун чӀун муцӀикӀалда. Цо талихӀ бугони досул эбел хвелароан, эбел хванани анкьица букӀдугида вукӀиз ккеларищха, анкьица плинтер букӀизул балагьун чӀун. Мисал хайца бачулев вугеб. Веце цогидабгих. Неца динияб бицулеб бугоха. Ще, деб букӀула цин динияб бицизе, ще гъол дуниялалъул агьлуялда квеш бихьичӀо букӀиз. Дица тӀоцебе гъоздасан байбихьани, гъозда квеш бихьиялдаги гӀайиб букӀинищха? БукӀуларелъидалха. Цин дой нусалда ягъизегӀан ясалда ягъизе кколаха. Цин-цин ясазда рагъулеб гӀадат букӀула, дой нусалда ягъичӀониги бичӀчӀизеги букӀиз. Гьебги лъазе ккеларищха? Гьединал вариантал гӀемерал жакъа нилъер хӀалтӀи цебе биччаларел. Ва цоги кӀвар бугелдасан ккола щиб жо? Цинги лъугӀизего лъугӀуларел совещаниеби гьари, собраниеби гьари. Нижедаго цуяс бицулев рагӀаралдасан ккола цуяс гьарурал собраниябазул хал гьабидал, лъагӀалил къуяздаса цӀикӀкӀун ккун вугоанила гъосул собраниябих. Чанги дун собраниялда вукӀана диниялха, мадрасабахъ гьарулел, нецаго абулан, я вацалха, гъуркьараб собраниялъул нилъеца отчет гьабун гьечӀин, щиб ккараб гъуркь гьабураб собраниялъул, гьаб кӀиабизеги собрание гьабиялъул магӀна щиб бугеб? Гъуркь гьабураб собраниялда лъурал пунктал тӀуразарун вугищ гьечӀищ? Гъол сунде гӀоло тӀурачӀого хутӀарал, бензин гьечӀогойищ, тук гьечӀогойищ, щиб гьечӀого гъол, цин гъол решат гьаризе ккеларищ? Гъобги решат гьабичӀого нахъеги собрание. Гъобги решат гьабичӀого нахъеги собрание. Ахирала цинги цо дарсги хвана мадрасаялъул, хадурехун чаял якъезе гӀодукӀизеги гӀодукӀун устулал сорокъ кӀиабилеб дарсги хвана, гурищха? Гьеб мехалъ научный процесс ине бугула гӀадинан, лъагӀалил ахиралда гъол тӀухьдулги итаки чӀехӀиял гъол, гӀемерал, кӀудиял гъол тӀухьдул, школалъул программаялъе университеталъул программаги лъун гьарун ругел, лекционный варианталда цӀализе кколел тӀухьдул жиб-жиб гӀибара ккуккун цӀализе кколел школалда гӀадинан, цинги гъол собраниябаз бикъун гъов заманги рекеризарулаха гъол тӀухьдул чуял гӀадинан, цинги гъов тӀалиб вачӀула къватӀиве тӀехь цӀаларав гӀабдаллъун. Гури бугеб? Гьеб жо лъай кколеби? Кколарелъидалха. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Яги щиб жо бугеб? Яги мероприятиеби гьарулу. Мероприятие, мероприятие, мероприятие. Собрание буго гӀадинах. Мисалалъе буцани, цо школалда тӀукӀа чӀечӀого мероприятие, девятых майила, щибилигуха, Менделеев гьавурав къуйла, Гоголь гьавурав къуйла, цинги гурищха, фулано гьавурав къуйла гамуго, жиб-жиб предметалъул анцӀ-анцӀ учёный вукӀина, жив-жив учёныясул мероприятиеби гьарун инеро. Гьагъа бакӀала школьный образовательный процесс ине рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Мероприятиеби гъолда абула везде и нигдейинавха. Везде киса-кивеги вуго гъов, и нигдеги вуго гъов. Гье, чиясул абулеб хӀалтӀи букӀизе ккола жив хвараб махалъ, нахъе хутӀулелъун букӀизе ккола гъосугъул хӀалтӀи. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Цинги кӀалъалеб каламал хала гьарейила гъол гӀадамазе. Гурищха, щибго магӀна гьечӀебщинаб жо бицун, гӀарабазул къагӀида халабун, «АсмагӀу жагӀжагӀатан ва ла ара тӀахӀинатан» гьабила гьаракь рагӀулеб бугила, амма хинараб ханжу бихьулечӀинаб. Дол цо руччабазул букӀула кӀаличан къоя цо анкьу-микьго хунуги чӀехьун, тортазда ад бахи жо абула доз, дол ханалги хенезарун пуш бахъизабун, кукурузный палочка гӀадина. Хабар буго сагӀаталъул, чанги мажлис гьалукӀула сагӀаталъул куду бусизе жо жинда жаниб гьечӀеб. Куду бусизе жо. ТӀуцебесеб гъов кӀалъалев чи хӀадуричӀого вачӀун. КӀиабилев гъов кӀалъалев чиясул гьунар гьечӀого. Гьунарги гьечӀеб маха, хӀадуризеги хӀадурун гьечӀеб заманиялъ гъов чиясул кинабниги кӀалъай ула мукъаддимаялда тӀад, предисловиялда тӀад. Мисалалъе бусани, Рамазан муцӀха хирияб моцӀ бугеб, диналъул вацал, Аллагьас гьеб цӀакъ кӀудо гьавун буго, нилъ бусурбаб рукӀиялъ нилъее кьун буго, Аллагьас нилъее гьеб муцӀалъха кӀал кквез тавфикъ кьеги. Гьеб цогида гьеб лъаларев чи щив вуго бусурбабазул кьугуйла? Чи лъугьине ккола халкъалъе, кӀал кквеялда хурхараб букӀа, хӀежалда хурхараб букӀа, чан гьечӀел важный кӀвар бугел масъалаби ричизе кколеб. Гъо ричиз лъугьине ккезе ккеларищ хавха? 15-20 чи цо мажлисала кӀалъазеги вугеб маха, кинасго цого-цого ландураги бицулев вугеб маха гъуба, гурищха? Цинги Рамазан муцӀалъул хиралъи вахъанщинав чияс бицан, Рамазан муцӀалъул хиралъи, Рамазан муцӀалъул хиралъи цӀакъаб бу, лъикӀаб бу, тӀукӀаб буго. Ахиралда равнаяца кӀиго рагӀиха цӀакъаб тӀукӀаб Рамазан муцӀ. Цинги гъол чи рукъура нахъ руссарма гъол чи лъай щунищ руссулел, лъай щочӀогойищ руссулех. Гьелъ чи вукӀине ккола хасго гӀемер чи кӀалъалеб бакӀалда жаниб, жинца жиндир калам къукъги гьабун нах гъозие кьулевлъун. Живго вугеб маха халатаб лекциялда гьаб догъос бицаниги, жив вукӀине ккола хадувехун, гъодинаб бакӀала кӀванагӀан жинца заман экономить гьабун кӀалъай гьабулевлъун. Гьеб нилъеда лъазего, реццалги гьаризе кколаро гъура. Цинги гӀемерисезул букӀула темаги хӀадуричӀого вачӀараб маха, хӀакимзабазулги вукӀула тӀад вугев хӀаким вецци, хӀаким вецци, диниязулги вукӀула тӀад вугев динияв хӀаким вецци. Ле, динияв хӀаким веццичӀого, динияв хӀакимас тӀад къарайищ тӀубазабе, гьеб дуца тӀубазабе буго дов веццилъун гурищ вугев? Жакъа дица дида тӀад къараб жоги тӀубазабичӀо, къасе ругьизегӀан дица муфти вецциял щиб кьела? Кьей жо бугебила? Я. Гьеб ккола бищунго сихӀилабги, бищунго хӀалихьатабги вариант. Чанги имам вуго, мажлисалде вачӀулев къачӀазеги къачӀачӀого, хӀадуризеги хӀадуричӀого, гьеб маха доб жиндирго доб бахчизе, дой херей кӀудуца куцӀцӀазавулев киниги байбихьула дос тӀуцебесеб пункталда муфти веццизе, муфтият беццизе. Муфтиги муфтиятги беццизе кколаро мунги мунтарасги жиб-жиб хӀалтӀи жинди-жиндир бакӀалда абуни кколеб беццизе. Хороший товар рекламе не нуждается ин абула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ахир абун мисал бачулеб бу. Цинги гӀемер цо чи кӀалъан, амма файда гьечӀеб кӀалъай гьабурав чиясул хӀакъалъулъ цо дир гьалмагъас абуна, дова Саудиялда жив вугеб ма таможниялдайила, ав гьанжего гьанже гӀарамас лъалев чи, гӀемераб калам жинцаги абун, жинда уцин бичӀчӀулареб, дов гӀарабас жинда абунила: «МухӀаммад, калам касир, магӀна къалил», абун. ГӀемераб жо бицулеб бугин, амма магӀна дагьаб бугин абун. Калам касирги бугони, магӀна касирги бугони, гьелъихъе щулеб. Амма калам касир букӀун, магӀна къалил букӀун данде кколаро. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, гъол каламалда рахъалсан жиндиего почётги цӀарги гьабизе бегьулареблъиги. Чанги мажлис гьалуго, гъоб бакӀалда гӀадамал рукӀулел гьаб куцалъ очкаби ралагьулех. Очкаби Аллагьасдасан русулел жал, гӀадамаздасан русарал очкаби хехго тӀасаулев вукӀула. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьасдехун руссун хӀалтӀи гьабизе ихласалъул нухалда. Нилъеца нилъер тема гьаниб толеб буго, иншаллагь, хутӀараб хадусеб дарсазда цӀализе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.